23rd August 1984 nishimi Ttaadc chengjagai phaika chini samung angkha chini hani borok rokni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni beskango shini mungranani chini katal achai songni bagai lama kaham senamai borokno rang kahamni shepruwi thangmungni bakhaktei kuchugo kasarui talangnani chini borok rokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiei do pharakhrnani thanglai shuthani tei sakhamni shep kaham rnani tei obo hai kabangma samung rokno tangai kuchugo talang thangnani bagai Ttaadc songchajakha जों शुरुआव चीनी बरक रकनी बागै ताई तिनी नियो कथार सालो जों चीनी दफा हामक्राइनि बागै तै वाइसा समाय तांलाय फिरो हामबाय।